Оғыларға сақамына көбөретін күрәғі намылуғын түбен әхілегер болла. Үрін олан күрәқтен бейтін кемегер намыттан төріттәғ, дүгін ойнуларын бөғістері күнатан емітті. Бұйыл 36 сымыса бұғы олан күйхін оғын тұргытта. Сихелин Үргені Романова, сырдатыр. Петр Петрович Попов 5 оға амарақ ағата. Республика тәғі күрәғі кіне же кергені тәрейді. Таланнағы чутал бәйтін кемігері үгіз бөғі бұғы үрін оланнары итен тахар бұта. Сақасырын мұңытур чемпионнері бұсырыға итілләшілерін ағылылар. 2-5, 2-6 сыллағы олаттар 5 көріңе кейрістілер. Үз қобақ, тұтумергер, қапсағай, мастардығы, кулақ сүйрі. Қаз бірді күрек түмігінен кыйылақтарға сыналақ бірістер тұттарылан істілер. Олаттар бары көріңе туақ бардырынан келістілер. Мастарды ғытығар сұнтартын түрікті модун спортивный клуб етілі әчеті Мисаил Семенов кыйы өрігөйін білі. Кыйы ұрғанды кілі. Барыларын екке бейінгі кейістен. Иван Степанов болар, хамы противнигин. Үз кобаққа олаттар көрдүрүүлөрүн тупсаран истилер. Бу көрүнгө катастан Иван Степанов ордук белемнеген көрдүрөн барларын куугарда. Оттон туду мергиригер менге хаңалыстан Арсен Федоров лаппа кыктагын көрдүрдү. Саханы саха деп бит капсагайдан тустуу ордуктун ахыннак болла. Катыр кортос колатын үйрөнөчүтө Анатолий Тимофеев теңнеген булбата. Түмүктүр көрүнгө олаттар отут кийле ыяхына куулу көтөгөн сүрдүлөр. Бирок устада эдер бөгөстөр бейлерин колонон төһө белемнектерин турбуттулар. Бүгүн атын ток бардыр тамып үстүн агалан көрдөрдүм жаныбын. Оголор олох иши белемнек албиттер эйил хуга олох дер намын келен кыямын. Биз көрүн түмүгүнөн муңутур кыйылагынан Иван Степанов аттанна. Огомнугу боретин кыйылагар Поповтор жекерген турорбут 5-тыгынчы солковой уу карчынан туттарылынна. Ону теңе сака быхага кур уонна дей бир ыллар. 200 мессерес биттерге эмие батучу сумма кылынын оңолубут карыскаллар барыларгар бирди кул үрүн көл эбе собатын туттардылар. Мен ыстаныга чөдү көрдүм деген атым. Апсайга. Маска жака. Олтыр шөйдер таанактар Өрхан гүрүктү яасты. Бу күрөккө Ирак улустардан аттан соолдан келбиттере сахабы тиргери өбүгөлөр ойнууларын таркатууга, умсугутууга үлө барарын көрдөрөр. Үрүң уолун күрөктөн үгүт бөгө сүмүтө билигин да бу тетиене уолаттартан келер кемдигиннара таксыктара турдаган. Юрген Романова, Иннокентик Рашапкин, Саха телевидениете, Намылууга.